Саха сирин Ил Дархан Егор Борисов Исландия Рейкьявик куоратыгар оробуочай сырыынанан үлэлээтэ. Манна хотугу эргимтэҕэ регионнар ыккардыларыгар бииргэ үлэлээһиҥҥэ туһуламмыт мунньах буолла. Манна Исландия культурнай баайын дьиэтигэр норуоттар ыккардыларынааҕы таһымнаах тэрилтэлэр итиэннэ үгүс дойду бырабыыталыстыбаларын салайааччылара кытыннылар. Егор Борисов Саха сиригэр Хотугу форум бырайыактарын туһунан сиһилии кэпсээтэ. Бу кэскиллээх бырайыактар ыҥырыылаах ыалдьыттар болҕомтолорун татта. Манна олоҕуран Франция Polar Risk бырайыагын бииргэ үлэлэтэр туһунан этии киирдэ. Сырыы иитинэн Егор Борисов саха культуратын киэҥ эйгэҕэ тарҕатар Александр Аргунова Күөрэгэйгэ эйэни уонна доҕордоһууну бөҕөргөтүү иһин наҕарааданы туттарда. Ил Дархан Рейкьявикка баар саха балаҕаныгар сырытта уонна бу дойдуга олохсуйан олорор Александра Аргунова Күөрэгэй уонна Мария Шишигина дьиэ кэргэттэрин кытта көрсөн кэпсэттэ. Күөрэгэй саха балаҕанын 2008 сыллаахха туттарбыта. Билигин бу төрүт дьиэҕэ саха норуотун үгэһин, олоҕун кэпсиир мал-сал, таҥас-сап барыта баар. Көрсүһүү түмүгэр Егор Борисов Исландия курдук ыраах сиргэ Саха сирин бэйэбит посолбут баарынан киэн туттабыт диэн эттэ. Кытай Хэйлудзян провинциятын икки компанията Саха сиригэр 12 тыһыынча тонна сибиинньэ этин аҕалыаҕа. Ити туһунан Интерфакска бу провинция бэрэстэбиитэлэ Джан Чун Цзяо эттэ. Саха сириттэн тиийэ сылдьыбыт делегация кэпсэтиитин түмүгэр Шанфинхе уонна Олинда компаниялары кытта хантараак түһэрсиллибитэ. Россия ветеринардара эт хаачыстыбатын ситэри чинчийиэхтэрэ. Ол кэнниттэн сибиинньэ этин Саха сиригэр аҕалыахтара. Россияҕа бобуу киириэн иннинэ сибиинньэ этэ Саха сиригэр Европа дойдуларыттан аҕалыллар этэ. Билигин Кытай икки эрэ компанияттан буолбакка 11 тэрилтэттэн эти атыылаһарга этии киллэрдэ. Кэнники сылларга сүөһү сүтэрэ үгүстүк бэлиэтэнэр. Дьон барахсан харытын күүһүнэн сыл таһаарбыт баайын-дуолун сүтэрэн ытыс соттор ночоокко тэбиллэр. Салгыы биһиги Тааттатаа корреспонденнарбыт. Чөркөөх ыала Михайловтар быйыл улаханныын-кыралыын 14 сүөһүнү кыстатар санаалаахтара. Ол эрэн хотоҥҥо киллэрэр саҕана түөрт сүөһүлэрэ итэҕэстийэн, ыраах-чугас эргини Чурапчыга тиийэ бүтүннүү суоллаатылар да, билиҥҥитэ ытыстарын соттон олороллор. Ыал ийэтэ Мария Васильевна кыра тиҥэһэлэр баҕар атыттара батыһыахтарын сөп, оттон биэһигэр сылдьар оҕуһум олох хайаан да хотонугар кэлиэхтээҕэ диир. Быйыл буоллаҕына наһаа элбэх. Ол ити главабыт этэринэн түөрт уонча сүөһү сүттэ бу нэһилиэккэ диир. Түөрт төбө сүөһү. Оннук оттон бары үстүү тыһаҕас, иккилии тыһаҕас, даже икки ынах өттө биир ыалга. Күүскэ бэлиэтээһин баар буолуо эбит. Холобур, ити сылаҥнар, кытаанахтар, арыылаахтар бары тус-туһунан бары бэчээттээхтэр эбит. Ол, ол бэчээтинэн холобура манна Чөркөөххө Победаҕа кытаанах киһитин сүөһүтэ кэлбитин батын бэчээтинэн, бэлиэтинэн батын булан илдьэ барда. Оттон Ытык Күөл олохтооҕо Марина Малышева сүөһүлэрин хотоҥҥо киллэрэн баран сүтэрбит. Икки ынаҕа биэс тиҥэһэтэ уулуу тахсан баран кэлбэтэхтэр. Көһүппэтэх өттүлэриттэн сүпсүлгэҥҥэ түспүт ыал биллэрии бөҕөнөн аҕыйах хонугунан ынахтарын ыаллыы дьохсоҕонтон булаллар. Биир түгэҥҥэ хотонноро кураанахсыйа түспүт Малышевтар сүөһүбүтүн эһэрбит дуу диэн санааҕа ыллара сылдьан, хата уонтан тахса хонон баран бу өрөбүллэргэ үс тиҥэһэни булан санаалара бөҕөхсүйбүт. Оттон бу торбосторум буоллаҕына эмиэ көстүбүттэр үөрэрбин. Кинилэр оттон мин көрдөхпүнэ наһаа томмотохтор-хаппатахтар иһин хотоҥҥо турбут курдуктар. Ийэлэрин сразу ийэлэрин дүөт түһэн эмпитинэн бардылар икки, икки торбоһум. Бу икки ыалга ханыылыы кэпсээннээх дьон Тааттаҕа аҕыйаҕа суох. Үгэс курдук сүөһү сүтүгэ трассаны батыһа сытар бөһүөлэктэргэ хойуутук тахсар. Уонна биир үксүн кыра сүөһү мэлийэр. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Дьокуускайга улахан партия наркотиктаах курьеры туттулар. Спецоперация түмүгүнэн Иркутскай уобаластан 3 миллион солкуобай сууммалаах синтетическай наркотигы тиэйэн аҕалан испит эдэр дьахтары туттулар. Бу наркотик атыытынан дьарыктанар канал сүрүн тэрийээччитин эмиэ туттулар. Урут наркотигынан эргинэ сылдьыбыт сууттаммыт эр киһи бу дьыалатын хаттаан сөргүтэргэ туруммут. Бу сырыыга кини интернетинэн Иркутскай уобаластан синтетическай наркотик улахан партиятын сакаастаабыт. Наркотик эргиниитин хонтуруоллуур органнар үлэлэрин түмүгүнэн буруйдааҕы уонна курьер дьахтары туттулар, билигин наркотигы экспертизаҕа ыыттылар. Бу күннэргэ республика киин куоратыгар муосчуттар бэһис республикатааҕы фестиваллара ыытыллар. Тэрээһин иитинэн быыстапка-дьаарбаҥка, сэлии муоһунан сэһэн куонкурус, муоһунан кыһыы искусствотын сайыннарыыга аналлаах төгүрүк остуол ыытыллар. Фестивал туһунан биһиги корреспондеммыт анал матырыйаалыгар. Нарыннык чочуллубут сүүһүнэн ааҕыллар үлэлэри көрөн киһи талаана-дьоҕура күндү таастыы дьиримниирин өссө төгүл итэҕэйэҕин. Ол эрэ буолбатах, искусство өссө омугуттан тутулуга суох кими баҕарар түмэр күүстээх. Киһи үөрэн иһин манныгы фестивальтан сылдьар дьоннор кэллилэр. Ити Чукоткаттан, Камчаткаттан, Магадантан, Москваттан сылдьаллар. Ону таһынан саҥа ыалдьыттар бааллар биһиэхэ Тыва, Алтай республикалара, Таймыр. Муостан эҥин-эгэлгэ оҥоһугу чочуйан таһаарыы түҥ былыр үөдүйбүтэ. Ол эрээри олох сайдыытыгар күлүктэтэн, сорох сиргэ саҥа сөргүтүллэн эрэр. Алтайтан кэлбит ыалдьыттар былыргы скифтэр муостан кыһар ураты буочардарын тилиннэрэр дьүккүөрдээхтэр. Кинилэр үлэлэрэ үксэ дьиэ кыылын муоһуттан оҥоһуллубуттар. Проблема в том, что инструменты вот не можем подобрать такие, которые делаются вот в Якутии. Из-за этого, может, люди не занимаются у нас. Оттон Красноярскай кыраай Дудинка куоратыттан анаан-минээн икки маастар ыалдьыттаата. Саха сиригэр бастакы үктэммит муосчуттар үлэлэрэ эмиэ ураты. Это Роков ЦБК. Вот это. Он такой своеобразный, у него даже можно даже и фигурки не делать, он как бы узорчатый. Фестивальга Саха сирин муосчуттарын үлэлэрин үгүс киһи сэргээтэ. Үөһээ Бүлүү уран тарбахтааҕа Яков Егоров үс хос хаттыгастаах Орто дойдуга кэлии диэн үлэтэ бу Дьөһөгөй айыытыгар сүгүрүйүү бэлиэтэ. Уран үлэ силигэ ситэригэр киниэхэ үөрэтэр-такайар оҕолоро көмөлөспүттэр. Үөһээ Бүлүү муос муостаны аһайынна. Республика айын оҕолорбут курутун миэстэлэһэллэр. Уон элбэх интэх оҥоһуктаахпыт, музейдаахпыт. Фестиваль иитинэн Сэлии мууһун сэһэнэ диэн улахан көрүү-күрэх ыытыллар. Манна алта номинациянан 60 тахса үлэ киирэн сыаналанар. Холобура, бу билигин мин тутан турар үлэм Орто дойду кута-сүрэ диэн ааттаах үлэ буолар. Ойуу-дьарҕаа киэргэллээх нарын үлэтигэр норуот маастара Федор Марков олоҕун сэттэ-аҕыс сылын анаата. Ити эрээри уус харахтаах муосчут билигин да кыралаан тупсарар, чочуйар санаалаах. Бу сэлии муоһун саамай төрдө. Маны бу бэйэтин айылҕатынан сылдьар быһыыта-таһаата уонна дьүһүнэ. Саха саамай дьөбөлүһүөгэ туга ойуунаабын, кини алгыһынан, кини көрдөһүүтүнэн бу сир кутун хүрүн араҥаччыһыттарын манна айыылары көрдөрөбүн. Сэлии муоһугар сэһэн диэн көрүү күрэххэ киирбит үлэлэр ити курдук бииртэн биир ураты кэрэлэр. Маныаха омук төрүт үгэһин иҥэриммит, норуот быһыытынан ураты тыыны кэрэһэлиир оҥоһук үрдүктүк сыаналанар. На протяжении многих столетий косторезные изделия использовались в быту. Поэтому для нас тоже очень важно, чтобы эта традиция не угасала, чтобы создавались не только произведения, которые являются украшением интерьера или музейной экспозиции, но чтобы это были изделия искусства, которые вот так же органично вошли в наш современный быт. Биллэрин курдук, нарын-намчы үлэ сэлии муоһуттан чочуллар. Онтон билигин сэлии муоһун булар уустук. Баар да буоллаҕына, бас быстар сыанатыгар мэнэйдииллэр. Онон фестивальга сэлии муоһунан хааччыллыы боппуруоһун иҥэн-тоҥон ырыттылар. Мааман бивене хостонор байга дэҥнэһэр. Онон буолан итиннэ бэрээдэк бар буолуохтаах. Ону билигин единая сбытовая системаны кыайан манна оҥоһуллубакка турар. Россия да үрдүнэн суох диэххэ Онон итиннэ тон үлэ барыан Быйыл муосчуттар фестиваллара бэһис төгүлүн тэрилиннэ. Маныаха көрө-истэ кэлбит дьон санаата маннык. Саҥаттан саҥаны оҥороллор. Ол иһин саҥа сүүрээн бөҕө киирбит. Вообще Якутия становится центром многих таких международных форумов, особенно по сохранению этнических традиций. Так что я вас поздравляю. Онон муосчуттар фестиваллара кэрэ санаа кэккэлииригэр итиэннэ искусство бу биир бастыҥ көрүҥэ инникитин өссө кэҥииригэр улахан суолталаах. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Мэҥэ Халыс улуһун Майатааҕы эбии үрэхтээн киинэ быйылгы үөрэх дьылыгар кэҥээн, саҥа хайысхалары киллэрэн үлэтин саҕалаата. Ол курдук киин улуус 27 оскуолатыгар филиаллары аһан, уопсайа 94 педагог оскуола үөрэнээччилэрин араас куруһуктарга дьарыктыыр. Майатааҕы оҕону эбии үөрэхтээһин киинигэр күн бүгүн 24 педагог оскуола оҕолорун араас куруһуоктарынан, эбии дьарыктарынан уһуйар биир тутаах тэрилтэ буолар. Улуус 27 оскуолатыгар 70 куруһуок салайааччылара айымньылаахтык үлэлээн, хас биирдии оҕо дьоҕурун, талаанын арыйарга кыах биэрэллэр. Ол курдук киин филиалларыгар 2409 оҕо араас хайысхалаах куруһуоктарынан хабыллыбыт буоллаҕына, Майаҕа 484 үөрэнээччи кииҥҥэ бэйэтигэр кэлэн анал расписаниенан дьарыктаналлар. Биһи кииммит оскуола музейдарын үлэтин уонна Мэҥэ кэскилэ оҕо общественнай тэрилтэтин үлэтин сүрүннээччинэн буолар. Маны таһынан киин педагогтара улуустааҕы, республикатааҕы тэрээһиннэргэ кыттыһан бэйэтин былааннаах үлэтин ыытар. Саҥа хайысхалаах куруһуоктарынан мультилепка, витраж, керамика, батик, мода, театр, үҥкүү, ырыа уонна гитара курдук оҕо интэриэһин тардар дьарыктарга үөрэнээччилэр күннэтэ кэлэллэр. Биһиги Москваҕа сылдьан Якутяночка диэн ырыанан иккис миэстэ булбуппут. Веди белые края, вновь и вновь приеду я, чтоб увидеть, как танцует якутяночка моя. Эбии үөрэхтээһин киин күннэтэ дьарыктарын таһынан араас тэрээһиннэри тиһигин быспакка ыытар. Биир сүрүн улахан тэрээһининэн төрөппүттэргэ аһаҕас аан күнэ буолла. Төрөппүттэр көхтөөхтүк кэлэн оҕолорун кытары дьарыктарга кытыннылар, оҕолоро тугунан дьарыктаналларын, үгүс саҥаны билбиттэрин көрбүттэрин көрдүлэр. Манна кэллэҕинэ оҕом астынар аҕай дьиэтигэр тиийэн олох кэпсиир аҕай дьэ олох наһаа сынньанабын, наһаа үчүгэй обстановка диир. Бу күн педагог-организатордар төрөппүттэргэ мунньах тэрийэн инники үлэлэрин былааннарын торумнастылар. Зоя Герасимова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Сэтинньи 13 сүрбэ бэс күнүгэр Соҕуруу Корея Чжоу куоратыгар боксаҕа дьахталларга аан дойду чемпионата ыытыллыаҕа. Бу курдук улахан эппиэтинэстээх күрэхтэһиигэ 48 киилэҕэ Саха сириттэн Зоя Исаева баран кыттыаҕа. Билигин Триумф спортивнай бэлэми ааһар кииҥҥэ Россия уонна Германия сүүмэрдэммит хамаандалара бэлэмнэнэллэр. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Киэһэ 5 чаас инниттэн спортсменкалар биир-биир дьарыктанар саалаҕа кэлэллэр. Манна Россия сүүмэрдэммит хамаандатын 13 кыттааччыта бэлэми ааһар. Хамаандаҕа Европа чемпионатын уонна Челябинскайга ыытыллыбыт турнир түмүктэринэн сүүмэрдэннилэр. Не случайные люди здесь. И это будем говорить так, что кто себя хорошо показал в результате года, тот и едет. Дьарык биир ураты көрүҥэ. Бу иннинэ сүрүн тренер уолуттан кыыһыттан уратыта суох хас биирдии спортсмеҥҥа паара туруорбута. Кинилэр билигин бэйэ-бэйэлэрин эккирэтиһэн таарыйсыахтаахтар. Кыттааччылар истэригэр түүрдүн аҕыс киилэҕэ Россия икки төгүллээх кыайыылааҕа Россия Кубогын хаһаайына, устудьуоннарга Европа чемпионката Зоя Исаева бэлэмнэнэр. Кини Саха сирин историятыгар дьахталлартан бастакынан аан дойду түһүлгэтигэр кыттыыны ыллыаҕа. Дьарык үчүгэйдик баран иһэр, по плану барыта. Сборная команда былаанынан, оннуттан бэйэбит дойдубутугар сбор буолара үчүгэй буолар биһиэхэ. Бэлэм тантүөн аҕыс киилэ Зоя урут кисээдэрдибит эмэ. Ыйааһына үчүгэй, там подготовка, там эмиэ үчүгэй. Зоя ыйааһыныгар ол эбэтэр түөрдэн аҕыс уонна олимпийскай биэһин биир киилэҕэ хамаандаҕа түөрт спортсменка инники күөҥҥэ сылдьар. Быйылгы чемпионакка биэһин биир киилэҕэ Саяна Сагатаева кыттыаҕа. Кини бу күһүн манна Дьокуускайга устудьуоннарга аан дойду чемпионкатынан буолбута. В прошлый раз, выступая на чемпионате мира среди студентов, земля Якутии мне помогла. И я, я надеюсь, что и на предстоящем чемпионате мира сбор в Якутии мне очень поможет. Хамаандаҕа Олимпиада үрүҥ көмүс призера Софья Очагава баар. Маны сэргэ үксүлэрэ Европа аан дойду кыайыылаахтара призердара. Холобур, Елена Савельева Лондоннааҕы Олимпиадаҕа эчэйии ылан бэһис буолбута. Билигин оҕолонон баран утумнаах дьарыгын дьэ саҕалаабыт. Вот на Европу поехала, буквально вот месяц тренировок всего лишь был, третье место, я считаю, после такого перерыва это достаточно хорошо. Сейчас вот набираю форму, продолжаю набирать, я думаю, я думаю, сейчас в форме. Но чемпионат мира это такое дело, понимаете, тут главное психологический настрой. Сэтинньи маҥнайгы күнүттэн Россияны сэргэ Дьокуускайга бэлэмнэниини Германия хамаандатыттан аҕыс кыыс ааһар. Дойдуларыгар дьахталлар боксалара саҥа үөдүйэн эрэр буолан болҕомто ууруллан харчы көрүллэн эрэр эбит. Ааспыт чемпионакка немкалар 75 киилэҕэ финал чиэппэригэр тиийбиттэр, быйыл Европаҕа икки призердаммыттар. Биһиги манна кэлин дьарыктанар баҕа санаабыт этэ. Услуобуйа табыгастаах, аһылыкпыт олус бэрт. Олоруубутугар да табылынныбыт. Чемпионакка ситиһиилээхтик кыттарга эрэллээхпит. Старшай тренер быйылгы аан дойду чемпионата 2016 сылга Риоҕа ыытыллар Олимпийскай оонньууга бэлэмнэниигэ сүрүн көрүүнэн буолуо диэн этэр. Санатан этэр буоллахха, дьахталлар боксалара биэһин биир алта уон сэттэ уон биэс ыйааһыннарга Олимпиада программатыгар 2012 сыллаахха киирбитэ. Онон бу чемпионакка барар уон киһиттэн тоҕуһа Олимпийскай ыйааһыҥҥа суоттаныан сөп. Олор истэригэр биһиги кыыспыт Зоя Исаева. Нюргана Егорова, Дмитрий Сургучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.